Hai, hari ini aku mau melakukan burping terakhir untuk fermentasi madu bawang tunggal yang aku bikin minggu lalu. Sebenarnya proses burping ini idealnya dilakukan setiap hari untuk bantu mengeluarkan gas hasil fermentasi. Tapi jujur kemarin sempat terlewatkan dan ternyata masih ada sedikit kejutan. Gasnya masih keluar, berarti fermentasinya masih tetap aktif. Walaupun tidak seheboh di awal-awal. Setelah ini toplesnya bakal aku tutup rapat dan biarkan lanjut berproses sampai waktu panenan. Mari bertemu dengan hasil baiknya di tanggal 10 Juni nanti. Bye!